Neil feels dear. Dre Geregi Terrace. Gorwello in Uncle Facres. Keek Vraini in Ebron Lose Leith. Trosian Tewes. Warlerch yn Holan. Fleches Wills in Schizo Carn. Donsia gans yn dowr. Pistri Ancoth. In Somers Gwills. And Liwio Celis in own Heb Carenza. Sonsos Tone in Fleches Com. Belerion Pen and Laz in Serch Cres Hakaz. Tecter Creef Okiza. Galaro Ezo Pobel Da. Gwils ag yn gweithians. Colonon Lein Tân. An hen dono. O cedroia yn dan dros. Lihes o colowi yn trefo. Vagas ag yn meini bleddys. Yn hons dy virio cadarn ag yn porth. Gwelo miliw yn trabiso gwyw. Ni yw fflechys gwaf. Tont gofynus ag yn saf. Helhiorion mil bols tano. Brathes holon yn golo. Othom gyntel neu ferro holo. Yn unhelchia confeddiant. Yn ilo hag yn dŵr. Yn dew. Gosges yn ombryderu. Yn rhysorion yn anawel. Bris o tiffina. Yn rhydd yn derau halwenda. Plefydd tono tarfa. The Ben and Las o Agandaleth. Can he's yn fwrforen. Gwersio yn hons yn gorwel. Mytyn yn hwath yn dangel. Drehwyl halafur ac afelia cales. Nieth mae'r bel ddiadre. Y ddonsia o'r donon a'r o'r. Yn fyw yn byrliau.
Trothis in Gallo.